Oh! Jesus Christ of Nazareth. Omo, you need sign this boy. You need sign this boy. This boy, you will go far. Jesus, my head wan blow. Hey! Are you serious? Oh boy. All right, guys. Good morning and good afternoon, depending on where you dey watch me. I no even wan know. Leave English, abeg. You see person, I don meet person today. No be choice. Na wonder dey talk. See am, I don meet person. Guy, what's your name? My name is Hope Bassey. Hope Bassey. Bassey dey inside Hilda Bassey. You know now. See wetin hand dey do now. See wetin my guy dey do. See wetin dey do. So now, guys, he wan show us how this thing dey work. How, omo, make you no waste time, abeg. Show us how this thing dey work. No be choice. Omo, see, bring camera close, abeg. This thing too sharp. Okay. Guy, no be choice. Before I start, this is the syringe, and this syringe is used for the uplift. This is the control box. All right. This is the control engine. Jesus, camera, you dey see am? Then, this syringe, inside this syringe is water. And inside this, and this water helps for pulling the hydraulic boom, which is the hydraulic cylinder. Wow, wow, wow. That's great. Yes. Make we dey see am as you dey talk am. E too sweet, Jesus. That, wow. Na so you wan take be for me o. Oh boy. Omo. Oh boy. Jesus. Christ. Capture everything. This is talent. Oh! Jesus Christ of Nazareth. Omo, you need sign this boy. You need sign this boy. This boy, you will go far. Jesus, my head wan blow. Hey! Are you serious? Oh boy. Hey! He finish there. He finish there. See how this thing dey work o. Hey! Oh! You are good. Guy, you sabi work. Oh boy, you sabi work. Shit! This is talent. This is talent. This is what we call creativity. Yeah, when it comes to creativity, Nigeria we top chart. No be choice, no be choice, no be choice. E come happen say na Akwa Ibom boy. Hey! Another one, another one. E be like say na you tip this side, come keep o. Oh my God, you get mouth, you get mouth. Omo, una share this video for this boy. Share this video, please. This boy need go far. Hope Bassey, Hope Bassey, na be name. I go add the number. Just call that number wey dey that screen. Anything wey you get to give this boy, na share, share this video. Oh my God. This one fit tip o. Abi? Yes. Hey, e finish there. I can't wait. Can't wait to see this. Oh boy. Oh, na water o. This thing small like this, e tip sand. If na GP tank, na be say you go tip block. Boy. Jesus Christ. Omo, dey do this thing o. Stand like this. Yeah, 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 yeah. Yeah. Everything gone. Jesus. Nothing remain na, nothing remain na to just share the video. Share the video. Nothing remain na to share the video. This boy need go far. Oil dey your head, you carry cap cover. Oh boy. Omo. So, alright, guys, as you don watch that video finish, the only thing wey you go just do na to share the video. If you want to patronize the boy and wish him good, call that number. Anything wey you want, your account number go dey there. ASAP. Bless the boy. No be choice, na me dey talk. You know me now. God bless you as they share the video. Bless up.